añí nize hátot loiyóre koborot diya ailam. Tar baade yó zodi añárattún koboror hotá monot no táke, añárare ki kuf hoó zaibou náki bekuf hoó zaibou? Kempot así de cántit ná ocántit? Ocántit. Hondilla ocántit? Azrail alaihissalatu wassalam bóli, siriyal mutabek zettót maze maribálla bóli sar, Allah bóle dhak mariyóre hoódde, "Ó Azrail, juan fua ibáre no mariyó." Juan fua ibáre no mariyó. Siriyale házar ai faribó de. Allah zodi mana goille mari faribó na? Kiyamotor maçot diyan jinis hásil óibolla nizor bútore sifot hoó na foribó hoilam. Dui nombor maze jonnoti maincór alamot óilde, yáni dui nombor sifot tuáñr bútore aá foribó de. Muazzaz hazirin, qabil ehtaram, hazrat ulamaye keram, murubbiyane edom, Allah pak porwardegare alamor lakó kuthi cukor, ze Allah pak porwardegare alome añára fottek zonore kessú Kuran ar hadisor hotá hoibálla ar fúnibálla ze toufik diye, yíanottái añára fottek zone ekbar ekhlasor sáte boro awaze kolimatus cukur adai gorí, alhamdulillah. Házar házar durud ar salam tajdare Madina, jigar gushaye Amina, Sayyidul Anbiya, Imamul Anbiya, Khatamul Anbiya, Ashraful Anbiya, Afdalul Anbiya, Shafiul Muznibin, Saqiye Kauthar, Shafiye Mahshar, do jahan ka sardar, Aqaye Namdar, Madina ka tajdar, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore. Alhamdulillah, onorar bollokor maze, mahallar maze ekkán Kuranor mahfil óiye de, yíanor maze onorattún kúci lager né náki bezar lager? Arekka hásá hásá aiyó. Beci dur ói giyói, zaga asé muúmikká. Hásá hásá aiyó na aró. Arekka muúmikká aiyó. Kúci lager né náki bezar lager? Añára duniya yíanor maze honókiya tái fariyum né? Mato na. Tákibar moto honókiyattún kómota asé né? Allah añárare ze somosto neemot ókkol diye, iín añára buk goridde, bebohár goridde, añárattún duniya yíanottún zagói foribó de, e hotágan ó monot raká foribó né náki no foribó? Dhoóñr gorí mato. Monot raká foribó né náki no foribó? Monot táa foribó. Añár bafor moto, añár bafore, añár dadare, añár nanare, añár jeçáre koboror maze diyaiyé de yían añár nizor sóge dekílam. Añí nize hátot loiyóre koborot diya ailam. Tar baade yó zodi añárattún koboror hotá monot no táke, añárare ki kuf hoó zaibou náki bekuf hoó zaibou? Bekuf hoó no zaibou na? Hámaha koborot za foribó né náki no foribó? Koborot hámaha za foribó. Ei hísafe moutor fiyala fottek zonottún fiya foribó. Allah pak porwardegare alome formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Allah formadde, somosto nofsottún moutor fiyala fiya foribó, hámaka hámaka mora foribó. Cáir ókkole hoiyé de, موت كأس كل ناس شاربون، قبر بيت كل ناس داخلون. موت كأس كل ناس شاربون، قبر بيت كل ناس داخلون. Musolmanor jamaat ol, fottek zonottún mora foribó né náki no foribó bái? Allah formadde, كل نفس ذائقة الموت. Fottek nofsottún moutor fiyala fiya foribó. Abar mout zodi aigiyói de óile, musolmanor jamaat ol, Allah pak Porwardigare alome formadde, إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Mout aigiyói de óile 1 sekend age yó no óibo, 1 sekend fore yó no óibo. Hone hoiye? Allah hoódde mout zodi aigiyói de óile 1 sekend age yó no óibo, 1 sekend fore yó no óibo. Hámaha fottek zonottún ki gora foribó tóile? Thík thaimor uore, next thaime duniya yíanottún bidai loiyóre alome borzokh, koboror zogot, koboror duniya ziyán asé, yíanor maze hámaha za foribó. Za foribó né náki no foribó? Tó za foribó de óile, yíanolla toiyari loonnan dorkar asé né náki nái? Ekka dhoóñr gorí mato. Toiyari loon foribó? Kiyá? Kobor hoódde íbar maze añáre honókiya marile súrai loibálla bái asé né? Mato na. Súrai loibálla sasa ókkol asé né? Súrai loibálla fúañijja asé né? Éçe ekmattro basaitó sailé yó basai fare de íba hon? Allah. Allah ekzon asé de tuáñlla dustó éçe. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Zei kobore Allah sára bondú keho tákibe na. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Obocecer thikana cúdu matir bisana. Meçir bisána bade ar kessú nái. Yían hoódde Bangla bacát. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Zei kobore Allah sára bondú keho tákibe na. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Obocecer thikana cúdu matir bisana. E duniyai sáriya kutai zabi bagiya? E duniyai sáriya zabi kutai bagiya? Moron tumai loibe giri, zotoi koro bahana. Moron tumai loibe giri, zotoi koro bahana. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Zei kobore Allah sára bondú keho tákibe na. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Obocecer thikana cúdu matir bisana. E duniyar sobi por, kobor ze tor asol gór. E duniyar sobi por, kobor ze tor asol gór. Nomazor lagiya ki tor ektu maya lage na? Kuranor lagiya ki tor ektu maya lage na? Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Ze kobore Allah sára bondú keho tákibe na. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Obocecer thikana cúdu matir bisana. Allah añára fottek zonore koborot zaibar age koboror toiyari loiyóre duniyattún zai faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Ó báiyain, añára Ruáingga ókkol zetará así, duniyait tó cánti nái. Duniyait cánti né ocántit? Dhoóñr gorí mato. Ocántit, hondilla ocántit? Zetará Arkanor maze ehón asé, pablik hísabe asé, tará yó ocántit. Busidong hárir maze, Mondur hárir maze, zetará fara bañdí ehón asé, ek farat hoggór hoggór asé, tará cántit né ocántit? Te dhoóñr gorí mato. Ocántit. Abar kempot asé de unka, cántit né ocántit? Ocántit. Tel der de, tellún keéngorí de hoó? Kúli di félai. No mate, yá aijja bosta uggúa uggúa dile, yá aijja zurai. Ére bosta uggúa diye, sujir feket fozón silai silai keén keén gorí diye, añí hoódde tel kúli kiyá dor, hoódde kúli dite hoiyé. Toi kúli dile, ín fori zaibo, ín keén gorí niyom, hoódde añáre bosta uggúa diye na, añí hoódde diye, toi ín hoódde tel foribálla diye de. Ki foribálla diye de bóla? Tel foribálla diye de bóle. No mato ba. Kempot así de cántit né ocántit? Ocántit. Hondilla ocántit? Iman árai felaito saidde endilla ocántit eri. No mate. Jan hárai faribá de, mal hárai faribá de, iman hárai faribá na? Añára Arkanottún aiccí de kiyólla? Dhoóñr gorí mato. Ére kessú kessú bái endiya gan gaádde hondilla, hoóde añára Arkanottún híjorot gorí aiccí de gan gaa ki goríbolla? Jan basaibálla. Ki basaibálla bóla? Hodúne gan gaádde, Indiyar kessú bái ende gan gaáiye de hondilla, hoóde añára Arkanottún híjorot gorí aiccí de jan basaibálla. Ki basaibálla? Ka dhoóñr gorí mato na. Hotá yián thík óiye né bethík óiye? Thík óiye? Thík óiye né bethík óiye? Bethík óiye. Keno? Ítara gan gaáiye de asolor maze sailé diyan búl óiye. Hoán búl óiye? Diyan. Ek nomboror maze ítara ganor maze tal diyé. Ére Ruáingga ókkole Arkanor ki loiyóre, dordó loiyóre, bout cóngit ókkol, tarana ókkol forer né náki no forer? No mate, forer né náki no forer? Tobe tarana foron osubida nai. Awam báiyainde gaile gan ói zagói. Foróinna fuainde foille tarana eddur bec kom de, nam bec kom de, hotá ek. Tobe ére zodi tal di felaile jayez óibo na, jayez óibo na, jayez no óibo. Keno? Hoóde córiyotor maze tal don nan ki nai? Onorattú mata foribo, córiyotot tal don nan ki nai? Jayez nai. Thunthuní baijjon nan ki nai? Jayez nai. الجرس مزامير الشيطان. Hoóde ki hoóde, dhul baijjon, gónthi baijjon, tal baijjon, iín óilde cóitanor bací. Kiyór bací bóla? Cóitanor bací. Toi Arkanor hotá hoiyé thík asé, tobe tal di felaiyé, yián thík asé né bethík ói giyói? Dhoóñr gorí mato. Bethík ói giyói. Dud bála né hóraf? Sairé ibá. Dud bála né hóraf? Bála hoilé no óibo cúdu. Beci bála. Ki bála? Beci bála. Keno? Dud hoódde ene bála hoilé no ódde kiyá? Hoóde faní hoódde ibá háile tirác more, buk more né? Ke dhoóñr gorí mato na. Hoóttun fanír tirác laiggé, dhík dóri faní hái faijjó, buk zaibo né ki? No zaibo. Buk laiggé, bát háiyo faní no hoó, tirác moribo na? Ke dhoóñr gorí mato. No moribo. Kintu dud háile kiyá? Tirác ó more, buk ó more. Subhanallah. Tóile dud ene bála náki beci bála? Good hoilé no óibo cúdu, very good hoó foribo. Ki hoó foribo? Very good, beci bála. E dud íinoré zodi honókiya onor uggúa leftinor foñsa luça, faihánar luçar maze zodi lodde óile, dud íin honókiya háibo na? Ke dhoóñr gorí mato. Dud bála accíl né náki hóraf accíl? Hóraf accíl hoiyé honókiya. Bála accíl né hóraf accíl? Bála dud íin ehón no hár. Kiyór luçar loi felaiyé? Leftinor luçar loi felaiyé. Yá yó Arkanor hotá hoódde thík asé. Arkanor hotá íin bála. Tobe ére zodi tal di felaile dudore kiyór loi banai giyói? Leftinor luçar loi banai giyói. Etolla báiyaindóre hoóiyum, Arkanor dordó loi, Arkanor yad loiyóre tarana foriba, tal no diba. Ki no diba? Tal no diba. Allahu Akbar. Ek nombor búl goijjé dé Indiyar báiyain úne, Ruáingga báiyain úne, tal diyé. Dui nombor ot maze tará Arkanottún híjorot gorí aiccé hoódde jan basaibálla bóli. Ki basaibálla? Jan basaibálla. Añára ki asóle jan basaitó aiccí de, náki iman basaitó? No mate. Iman basaitó. Kiyá? Iman zodi ítararé besi félaitam, tarár Buddhist dormo zodi añára kobul goittám bóli, añáráre duraitó na? Hoó, dhoóñr gorí mato. Tóile aiccí de ki basaibálla? Iman basaibálla. Ei hísabe hoó foittó de bái, aindóttun añára Arkanottún híjorot gorí aiccí de iman basaibálla ar jan basaibálla. Diniyan. Age hoó foribó de ki basaibálla? Iman basaibálla. Toi eçé kempot aái zodi añára iman nan basai no fari de óile, añára eçé híjorot gorí ar laf fán asé né? Dhoóñr gorí mato na. Laf fán asé né? Toi kempot aiyóre nomás fán no foitto laiggé de. Allah añáráre forikká gorédde, onolla emtehán ziyán gorér, yían ot maze onottún kamiyab ówa foribó, yían ot maze onottún success ówa foribó, onottún golden A plus fa foribó. Ei ze forikká gorér Allah, forikkár maze añárattún kamiyabi hásil gorá foribó, ar ahérotolla yó toiyari lowa foribó. Añára zodi duniya yíanor maze yó zodi onor Arkan háraiyóre, dec háraiyóre, duniya yíanot zodi hoctho fat táki de óile, mori baade yó zodi hoctho táki de óile, añárar kual ki fatari faitté náki uwa faitté? Uwa faitté yó de kual. Allah imandar ókkolore bóle forikkat féla de, asolor maze ekka ki goré de? Ador goré de. Allah bálair erada goré de. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, "من يرد الله به خيرا يصب منه." Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, Allah bóle zar loiyóre bálair erada goré, tare bóle musibotot félai. Kiyót félai? Allar nobiye formadde, "من يرد الله به خيرا يصب منه." Allah zar loiyóre bálair erada goré, tare bóle musibotor maze félai. Ei hísabe añára Ruáingga ókkol zetará así, ehónor thaimor maze añára ki cántit náki musibotot así hon sai? Cántit né musibotot? Musibotor maze así de óile, nobir hádis mutabek Allah añárare forikká gorédde, Allah añáralla bálair erada gorédde, Allah añárare bálai goittó saádde bái musibotot félai. Corno zodi onor razar zer forhanot zaito saádde óile, eddurot zai faribó né náki bainnar bari há foribó hon sai? Eddurot fat ekkán hanot zai faribó né? Ki há fore? Bari há fore. Musolmanor jamaat ól, Allah zar loiyóre bóle bálair erada gorí, Allah pak Porwardegar Alom manúic ibare bóle musibotor maze félai, manúic ibare Allah forikká gorí. Musolmanor jamaat ól, onorare mesal dile buzí fariban Allah musibotot félai kibábe bálair erada gorí de. Musolmanor jamaat ól, ei óite hoek bosór age, 200 300 bosór age, onor ek decottún bóle arek decor maze barowa bebsaiye onor bisnes goríto. 12 zon bebsai bóle ek decottún arek decor maze mal loi loiyóre import goríto, ek decottún arek decor maze mal far goráito, but loiyóre aza goríto. Bebsa goron nan bála ham na hóraf ham? Ekka dhoóñr gorí mato na. Bála ham na hóraf ham? Allar nobiye formadde, "التاجر الصدوق الأمين." Allar nobiye formadde, ó somosto tajer ókkol, ó somosto bebsai ókkol, zetará sadek óibo, zetará asá hoinna óibo, mittá hotá no hoibo, misá hotá hoi hoiyóre malor dam no baraibo, yar baade amanotdar óibo. Allar nobiye formadde, "مع النبيين والصديقين والشهداء." Allar nobiye formadde, kiyamotor maçor maze bóle endilla bebsai ókkolor hácor bóle Allar nobir fuáñti, cuhada keram ókkolor fuáñti, siddikin ókkolor fuáñti Allah kiyamotor maçor maze sommanor sáte goríbo. Subhanallah, fana bái. Kiyamotor maçor maze bála gorí bebsa gorí faijjó de óile, onor hácor Allah nobi ókkolor fúañti goríbo, onor siddikin ókkolor fúañti goríbo, cuhada keram ókkolor fúañti goríbo. Ei saibba bebca hoódde yián boro ebadot né cóñço ebadot, hoón sai? Boro ebadot né? Ya goródde unka, ya bebca goródde un. Allahu Akbar. Endilla bebca keén? Gusto ehón mafi diyé diya, 1 kezi buli hoi, 5 minit for abar maippé mottor 750 geram. Ín Lamar bazar goittó de gótona hoidde añí onoráre. Ehón mafi diyé, gorib manúic atikká 1 kezi gusto háito mone hoór, gustor lagiyé, gusto gín loiyóre besarar torottú át di di engori gori dóri sattó. Dóri saiyóre hoódde gusto eto hom ká, sogór nomazor dóa. Eén hoiyóre 4-5 minit anik fore gustor bunda íba abar diyóre hoódde, "Bái, añár gustor bunda íba abar ekká mafi do." Eén hoiyóre abar mafi bolla zettót mitaror maze diyé, dekédde 750 geram. Foóila hocót geram óil? 1000 geram. Ehón 5 minitor bútore kiyólla 750 geram óigiyoi? Hámaha eçe ekkán duplicate gorér né náki nogorér? Eçe ekkán onor dúkabazi gorér né náki nogorér? Endilla gorí dúkabazi goríyore bebca goríle Allar nobiye formadde, nobi ókkolor fúañti hácor goríbo de no. Ar hodúne keén goré? Keén goré? Eçe sair muá, tair muá badam bese dún deikkó né? No mate ká? Mato na? Badam bese de badamor thal no dekó? Badamor thalor maze balu sára badam asé né? Ítarar badam únottú balu no zore de niki? No mate ká? Balu ún no zore niki? No fúa niki balu ún? Eé? Eçe faní di balu hodún aní makíbo. Makíyore baluye saluye ki goríbo? Besibó. Ónne ham? No mato, ónne? Balu ún no ká fúa hoidde no zore ká badam únottú? Allahu Akbar. Ki bebca gorér diya? Endilla ar hodúne hoor bese diya. Keén hoó? Hoóde hoor bese de, Allar kosóm hoóde 1500 tiya kinar dó nái. 1500 tiya ki dó nái? Kinar dó nái. Ziyán 1500 tiya kina nái buli hoór, e hoor yían tuñí 1400 tiya sai faribá né? No mate ká? No faribó. Ita hoódde, "Ó bái, añí gorib manúic, añáttu 100 tani tiya laf goijjó na." Eén hoiyóre 1600 tiya di loiyé. Ite kinné diyan 700 tiya. Hoicót tiya? 700 tiya di kini, song gorí hoi félaiye de, "Allar kosóm, añí 1500 tiya kina uddá nái." Jaiz óibo na? Kiyamotor maçor maze Allah, Allar nobiye formadde, endilla maincór mikká bóle Allah rahámotor nozore no saibo. Nauzubillah. Kiyór nozore no saibo? Rahámotor nozore no saibo. Allar nobiye formadde, "إن الله لا ينظر يوم القيامة إلى ثلاث." Tin kisimma maincór mikká bóle Allah kiyamotor din rahámotor nozore no saibo. "ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم." Ítarare onor fak no goríbo, yáni guná hata maf no goríbo. Yar baade ítaralla dordonak azab asé. Ítara hon hon? Nobi tin zon un dahái der. Ek nombor ot maze Allar nobiye formadde, Al-Mannan, ek nombor ot maze ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkole bóle onor ehsáni gorí baade abar kúñça mare, ó bái, ki mare? Kúñça mare, kúñça mare sino na? Ehsán jitlaane wala, ehsáni gorónor baade abar kúñça mare de, ítarare bóle Allah pak Porwardegare Alom kiyamotor maçor maze rahmotor nozore bóle tarar mikká no saibo. Rahmotor nozore no saibo. Kiyamotor maçot Allah ze tarar mikká rahmotor nozore no saibo, ítarar obosta keén óibo fán lager ene? Musolmanor jamaat ól, dui nombor ot maze Allar nobiye formadde, "Wal musbilu izarahu", ó somosto manúic ókkol ze tara bóle nizor longire surkirar nise finde, ó bái, longire kiyór nise finde? Surkirar nise ze tara longi finde, Allar nobiye formadde tarar mikká bóle Allah kiyamotor maçor maze rahmotor nozore no saibo. Sair nombor ot maze Allar nobiye formadde, "Wal munafiqu bil halfil kadhib." ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkole bóle onor misá kosom háiyore nizor malor dam bara. Misá kosom hái malor ki bara? Dam bara. Hoilam de, Allar kosom, 1500 tiya kinar de nai bái, tar 1500 tiya to hom sai no farer. 100 tiya ni laf do hoi, 1600 tiya ni loi giyói, kinne de hocót? 700. Dam man baráiye de ki kosom hái? Allar kosom táiye de háiye. Ki kosom? Misá kosom. Ki kosom? Misá kosom. Allar nobiye hoódde, ítarar mikká kiyamotor maçot Allah rahámotor nozore no saibó. Zibar mikká Allah rahámotor nozore no saibó, íbare nobiye cúfaric goríbo na? Ekká dhoóñr gorí mata foribó na tattú? Manúic ene aiccé de bekkún házar manúic aiccé, no mater de háli. Keén? Zibar mikká Allah rahámotor nozore no saibó. No buzé? Íbare nobiye cúfaric goríbo na? Goríbo na? Otoso nobir cúfaric laibo na náki no laibo? Laibo na náki no laibo? Nobir cúfaric óibolla háttun háttun Allar hañsé arzu asé, sai hát tuli. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo añárar kamliwala. Hácoror din nobi zaibo. Dula boni zaibo de íba hon? Nobi eri. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo añárar kamliwala. Hácoror din nobi zaibo. Nobi boibo siyarot, zaiya Kouseror farot. Nobi boibo siyarot, zaiya Kouseror farot. Añárar nobi hátot loibo, Allar nobi hátot loibo, Hóde Kouseror fiyala. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo añárar kamliwala. Hácoror din nobi zaibo. Nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára. Nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára. Cúfaric goríbo nobi, cúfaric goríbo nobi, pakka ummotolla. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo añárar kamliwala. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola. Nobir cúfaric laibo na náki no laibo? Zibar mikká Allah pak Porwardegare alom rahmotor nozore no saibo, íbare nobiye cúfaric goríbo na bái? Mato na, goríbo na? Ei hísafe nobir cúfaric faito mone hoile misá kosom há zaibo na? Misá kosom hái hái bebsá goredde, ítarar bebsát borkot óibo na? Etolla bebsá goitte onor nobir torika mutabek bebsá gora foribo. Allar nobiye formadde, engori bebsá gorile laf ki? Nobi ókkolor fúañti hácor goribo. Allar nobiye formadde, التاجر الصدوق الأمين. التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Allah pak Porwardegare alomor nobiye formadde, hode cúndor gorí bebsá gorí faijjó de óile, tuñí amanotdarir sáte bebsá gorí faijjó de óile, Allah bóle kiyamotor maçor maze tuáñre nobir fúañti, siddikin ókkolor fúañti, cuhada keram ókkolor fúañti bóle añí adde onore, onor hácor goríbou. E hádis ibá fúnonor baade musolmanor jamaat ól, onoráre buzáibolla buli saidde, Allah balair erada goródde óile musibotot félai, kiyót félai? No mate? Yián buzáidde hádisot asé dé, keén hoiyé dé? Allar nobiye hoiyé dé, "Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Allah zar loiyóre balair erada goré, tare musibotot félai. Añára Ruáingga ókkol ehón beci musibotor maze así. Ei hísabe Allah tóile añáráre yó balair erada goijjé né náki no goré bái? Añára Ruáingga ókkolottún onor guná hata óiye dé ín kóma gorí félaiyóre Allah kiyamotor maçor maze hoito fare añáráre jonnot dibolla. Balair erada gorí fare né náki no fare? Allah balair erada goríyóre kiyór maze félai bóle bái? Musibotot félai. Gom gorí buzíba. Allah zar loiyóre balair erada goré, Allar nobiye formadde ítare bóle musibotor maze félai. Musolmanor jamaat ól, onoráre uggwá mesal didde, hozon bebsayi bóli hoilam, 12 zon, hozon? 12 zon bebsayi, 12 zon códori goróinna. Musolmanor jamaat ól, ek decottún arek decor maze mal haçaito zai bóle, ek decottún arek decor maze mal ana niza goré, input goré bóle, ó bái, but loiyóre. Arek din bóle, uggwá amir sáheb, zibáye bóle hádis fúnonor baade nizor bouwor corno besi maincóttun thiañ foicá udár dár gorí baade, ibáyo bóle bebsa goríbolla bóli 12 zon bebsayi zetará asé taráre hoódde bóli, "Ó bebsayi báiyain, onorár fúañti añáre yó nizaiba né hoó sai? Añáre nizaiba né?" Eén zettót maze hoilé, bekkúne hoódde bóle honó ocubida nái. Eén hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól 12 zone bóle ibá amir sáheb, ibáre yó loiló bái. Loiyóre bóle arek din bidecor maze mal haçaibolla bóli giló. Uitará 12 zone ekkán but loiyé dé, yíanor maze ibáyo bóle mal kiniyóre onor butor maze tuliló. Ó Arkanor murubbi ókkol, juan báiyain, gom gorí buzíbolla cesta goríba, Allah keéngorí balair erada goré sóna musibotot félai. Zettót maze bóli onor age accíl dé 12 zon, ehón zettót maze 13 zon ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, 13 zonor mal bekkín ekkán butor maze tuliló. Kiyót tuilló bái? Butor maze tuliló. Butor maze tulonor baade bóle 13 zonor mal loiyóre buttán onor bair óilo, sári dilo bóle bái. But sala dibáre ki hoó? No mate, but sala dibáre ki hoó? Dhoóñr gorí hoó. Amma mone hoó hoiló. Ki hoó? Serenga. Inde hono goi hoiye fán laiggé añáttu na. But sala dibáre ki hoó? Ekkán ekkán cíki rakí no faro na. No sala dibáre mazi. No sala dibáre ki? Mazi. Gari sala dibáre driver. Biman sala dibáre pilot. Ibáre ki hoó? Pilot buli hoó. Helicopter sala dibáre kella? Kaptar. Ei no, ei no. Allahu Akbar. Aine, butor serenga ziba asé, e butor serenga ziba asé, ibáye bóle onor Atlantic mohasagor ziyán asé, boro doriya ziyán asé. Ek decottún arek decor maze aiyé de somot maze onor doriyar fuan maze aiyóre hoódde bóle, butor serengaye hoódde bóle, "Ó báiyain, aziya 12 zonor malottún mare ek zonor mal bec óiye, 13 zonor mal óiye. Aziya boro boro dheu asé de, boro boro goir asé de, íntun zaibar somot maze añáttun lagedde aziya añárar but yián dhufi zaibo." But dhufibo de yián ki lager? Acongka lager. Musolmanor jamaat ól, 13 zon bebsayi bekkúne hoódde bóli, añárattún ehón goríbar moto ki asé? Eén zettót maze hoilé musolmanor jamaat ól bekkúnore hoódde bóli, onorattún zodi nizor jan basaito mone sai, onorattún zodi nizor mal basaito mone sai, dóile onorattún ekkán ham gora foribó. Onora 13 zonor malottún ek zonor mal félai di féla foribó. Ek zonor mal ki di féla foribó? Félai di féla foribó. Ekzonor mal zettót maze félai diya foribó buli hoilé, musolmanor jamaat ól, 12 zonottún bóle ekzone yó no félai. 12 zon beggúne hoódde bóle, "Ó amir sáheb, zibá bóle onor zoin óibo." Ibáre hoódde bóle, "Ó amir sáheb, onor mallín félai do na, onor mal félai diya foribó." En hoiyé de bóle amir sáheb sógor faní bóli dhemmer dhemmer félar. Kiyá? Thiañ zuhar goijjé de nizor bouwor mohorana besi. Yar baade maincóttun onor dar udar goríyore bebsar laimmé de bái. Atikká zodi sair muwa bazaror maze, onor tin muwa bazaror maze ekkán duan diyé de óile, mal talebbe bec gorí donor baade, atikká zodi onor duannan furi zargói de óile ekká ocanti lage né naki beci ocanti lage? No mate. Aró zodi oindori furi giyói de óile, keén laibo né? Musolmanor jamaat ól, amir sáheb bóle sógor faní dhemmer dhemmer félar. Etukkúnor maze bóle 12 zon beggúne hoódde hámaha félai diya foribó. Ibá hoódde onorattún honó ekzonor félai do na. Añár gín kiyólla félai do na, en zettót maze hoilé. Ibáre hoódde bóle tuáñr gín félai diya foribó, en zettót hoilé ibá zettót maze beci hañda hañdi gorér. Ítara beggúne foramorco gorédde bóle mal sóho, ibáre sóho félai don dorkar. Duní zonore félai diba, duníyan félai diba foribó. Kiyá? Mal félai di, ibáre zodi rakí de óile, ibá zaiyóre añárálla ki goríboi? Kes goríboi. Ei hísabe ekkuare maló félai di, ítare yó ki di félai? Félai di félai. En hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól, gom gorí diyan di funiban, Allah musibotor maze félaiyóre keén balair erada goré de, gom gorí diyan di funibálla cesta goríban musolmanor jamaat ól. Amir sáhebor bóle hotát gorí 12 zon beggúne dóriyóre bóle doriyar maze mala dilo, mallíno félai dilo. Amir sáheb bóle, "Ó malor bosta ziín félai diyé wa, iín bácer de eçé bútottún uggúa bosta dóri bóle Allar hañsé dua gorér bóle, sáte sáte Allar zikir cúru gorí di félailo, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Musolmanor jamaat ól, lage Allah mare ki? Allah raite saile honókiye mari faribó na? Allah maitto saile honókiye rakí faribó na? قادرِ قدرت داری بر کمال، أنت ربی، أنت حسبی ذوالجلال۔ بے پدر فرزند پیدا کند، طفل را در مهد گویا او کند۔ Musolmanor jamaat ól, ibá bóle amir sáheb malor bosta dóri dóri Allar zikir gorát asé, Malik, Allah basaito saile tui basai farodde, añáre ekka gorí basai no sane. En hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól, Allar kalam maze honó át di fare, Allar kalam honókiye át no fai. Amir sáheb bóle malor bosta dóri dóri asurar maze asé, uitará beggún soli giyé goi. Amir sáheb ibá bóle, onor batase bóle, kene kene urai loi zaiyóre, musolmanor jamaat ól, uggúa dhiyar maze hañsar loi zaiyóre ozai diyé goi. Subhanallah. Dhiyar hañsar maze ozai donor baade, dhiya ibár maze uçiyóre saádde bóle honó doronor manúcor anagona nái. Honó mikká zaibar moto mouka yó nái. Murar maze kela gas fa zai, murar maze orina mati fa zai, murar maze bout dhoilla jinis ókkol fa zai. Iín hái háiyore bóle amir sáheb ibá mura ibár maze zibon hárar. Allah basaito saile fare naki no fare? Musolmanor jamaat ól, kene kene bóli, endilla gas gusala báñgiyóre, ekkán baca baindé, bacar maze táibolla bóli hoiyóre ekkán bacar bebosta gorí no. Murar maze soloi no táile yó oinor bebosta gora zane náki no zane? Zane. Keéngorí za? Bañcottú oin tula zane? Zano né? Añí to zani. Keéngorí? Bañc uggwáre ekkána gorí ar háppa goríba, tok goríba, yar baade sessó hodin iyót diba. Baade nil ekkánore engorí dile engorí than maille mottor, hút gorí oin dóre náki no dóre? Gasottún oin dóre, gasottún ki dóre? Oin dóre. Gas ekkánore engorí ceththa gorí, ar ekkánore muinna gorí engorí dhuli sai ene, oin dóri zaibo otometik. Eçé oin hone dhúkai dile ikká? Ekká dhoóñr gorí mato na. Allah agori dekí din re. Allah hoite hoile agori dekí din. Boro gorí hon Allah. Hone dhúkai dile ikká oin? Allah. Musolmanor jamaat ol, manúic ibá bóli onor cúndor goríyore, agun bair goríyore bóle mas tas tuaiyore fura di di hái, onor cít goríle oin fuai. Arek din na bóle onor cúndor goríyore Allar ebadotor maze asé de cómor maze Allah pak Porwardegar alamor faisala hotát gorí bóle oinor thalottún oin dóriyore bóle nizor bacá ziyán asé yíano fura giyé. Musibot hoó na niki, erfan lage re na? Ek nombor or maze malare felailo. Dui nombor or maze nizor doriyar maze felai di felailo. Tin nombor or maze ze dhiyar maze asé manúcor hono dóronor anagona nai. Sair nombor or maze ekkán hoctho bictho goríyore ekkán bacar bebosta goijjíl de, bacagán furi giyé goi. Ehón bóle onor manúic ibá bóle Allar hañsé beci hañdar hañda gorír. Endilla maze dua keén gora zaibo hon lager? Sógor faní ena ana foribo náki otometik ai zaibo? Musolmanor jamaat ol, boro musibot na náki cóño musibot? Keén? Arkanottú hijrot goródde cómor maze onor azu hái bái farai aiyé de hondilla mikká laiggé. Ó bái, añí keén laiggé? Añí baralite gelam de dekí de na. Manúic ókkolottún iman baitte baitte befuli, zettór uwa fore ettór óilde thaim ibá tiri. Allahu Akbar. Allah keén faijjé diya. Hotór maze bout maiyafuain ókkolottún bacca ói giyé na náki no zagói? Aha, ki musibot giyói diya. Añár maze uggwá bábi, añár kúilla bábittún. Aiyédde cómor maze dinor san, bacca óibar thaim. Aiyédde cómor maze keéngorí maiyafua ibá e zagattún gom manúic, eran eran fút fari aái no faredde. Etto endilla zagattún maiyafua ibá keéngorí aibó? Ainné hone? Ainné hone? Aite aite mazkáne ek rait táki, añár ma taráttu mazé dui rait táka foijjé mura bútore. Ek rait táki tarfor din añáradde cómor maze foñtor maze bacca ói giyé goi. Keéne bofan lager? Añí kintu injekcon loiyóre, eçe loiya dhalar bútore, murar bútore injekcon maijjí ibáre. Musibot boro no náki cóño? Allah to musibotot kiyólla feladde? Dei no faredde? Náki balai irada goredde? Yián hoidde aijja. Musolmanor jamaat ol, e dóronor musibotor maze foronor baade Allah wala amir sáheb ibá bóle cúndor goríyore Allar hañsé uzu banaiyore usim mikká óiboiyore Allar dorbaror maze dua goredde, Malik, añáttun beci hoto dóronor ocánti lager. Foribar harailam, fuain harailam, mal harailam, dec harailam. Allah, añí eçe así de hono kiyá no zane, en hoiyóre sóidat fori bóle dua gorer bái. Kiyót foriyóre? Ó báiyain, añár elakar báiyain, solor ofisor elakar báiyain, gom gorí fúni rakíban. Allar dorbaror maze zodi onottún important bábe dua gora foredde óile, sóidat foriyóre dua goríban, sóidat foriyóre dua goríban. Kiyólla hoi faróni? Onor dua Allah sóidat fori goredde óile beci kobul goríbo. Kiyólla bóle hoi faróni? Allah loi bonda loi beci hañsé óde zaga óile, sóidat zaile bóle bonda Allar loiyóre beci hañsé ói za. Hone hoiye? Nobiye hoiye. Hone hoiye? Nobiye hoiye. Allar nobiye formadde, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Allar nobiye formadde, Allah loi bonda loiyóre bóle hásé óde beci hoñtté hoi faro ni? Bonda bóle ze somot maze sóidat soli zai, e somot maze bonda loi Allah loi beci hásé ói. Etolla sóidat zai baade óne adde añí ze subhana rabbiyal a'la hoi, Allar dorbaror maze ekka ekhlasor sáte hoibolla cesta goriba. Allar hásé bonda zettót maze bóle subhana rabbiyal a'la en hoó, subhana en hoile Allah bóle hoó de sabbahta. Tuiyó pak ói giyói goi. Hone hoó de? Añára zettót maze subhana hoi, Allah ye hoó de tuiyó ki ói giyói goi? Añára Allaré subhana mani, sabbahtu subhanaka. Subhanallah mani. Toh, ó Allah, tor pakiza goi beyan gorílam. Allah bóle hoó de, sóidat de ere en hoile, ó banda, toré yó pak gorí dilam. Subhanallah. A'la, zibar mortaba beci uore, Allah hoó de bóle, tor mortaba yó unca gorí dilam. Subhanallah, hone bái? E sóida no gorédde, namaz no foredde beci manúic asé né naki nai? Asé né naki nai? Asé né naki nai? Sóidat zaiyóre subhana rabbiyal a'la ekhlasor sáte hoi fariban incállah. Aijjattún incállah sóidat zai itminanor sáte subhana rabbiyal a'la hoibálla hon hon beter asé incállah. Allah beggúnore kobul gorouk, amin hon. Musolmanor jamaat ol, etukkún maze bóli, Allah wala amir sáheb, ibá bóle onor sóidat foriyóre Allar dorbaror maze dua gorér, Malik, ó Allah, ehón ki gorítam? En hoi hoiyóre zettót maze dua gorér, Allah kobul goríbo né naki no goríbo bái? Allah formadde, "Ud'uni astajib lakum." Ó banda ókkol, tuáñra añáre dhako, añí tuáñrar duare kobul goríyum, tuáñrar añí problem ókkol solve gorí diyum, añí bekkín sabadan gorí diyum. Allah fare né naki no fare? Musolmanor jamaat ol, oin dóredde óile dúa ekka ekka ure né naki beci ure? E dhoóñr gorí mato na. Beci ure. Baluháli kemp furi zargói de somot maze añára intu Kutufalongottún óite ót fai né naki no fai? Añárar tin muar maze oin dóijje de Thenghalittún ót fai né naki no fai? Onor góror maze oin dórile beci durottún dúa dahá za. Ó gór ziyán asé yián furi giyói de, Allah musibot ainné de, Allah balair erada gorédde. Musolmanor jamaat ol, górgan zettót maze bóle furi giyé goi, hotát gorí bóle dúa zettót maze uor mikká uçí giló. Noubahini hodún nai né? Onor fottek decor maze noubahini asé né naki nai? Edin na Malaysia zargói de, but diyan, dinan baire giyé Bangladecor noubahini zetará asé, itará onor ki hoó de, zurmilo saiyóre, intun ekkán but dóriyóre loi aiyé goi, manúic bekkún ere ferot di. Dine naki no de? Noubahini ókkolottún zurmi asé. Musolmanor jamaat ol, itará bóle zurmilo saádde folana dhiyar maze onor dúa uredde dahá zar. Dúa uredde óile hámaha ki asé? Oin asé. Ki asé? Oin asé. Oin asé de óile hámaha oin zaloinna uggúa táibo, hámaha manúic táibo. Iín dilor maze golai de hone? No mato hone? Musolmanor jamaat ol, noubahini ókkole bóle cúndor gorí ore onor bicthi budor maiddome cúndor gorí onor dhiya ibár maze zaiyóre bóle saádde manúic uggúa sóidat fori fori hañder. Manúic uore sóidattún tuliyóre hoódde bóle, one kiyólla eçe dun hoctó goríyóre, eçe kiyólla honó foñjja sára, gór sára eçe zibon haçor? Ibáye hoódde bóle, añí bát no háidde etodin foijjonto ói zargói, añí endilla endilla obostár maze así. Ar endilla endilla 12 zon bebsayi endilla endilla félai di gilgói de. En zettót maze hoi, tará bóle cúndor gorí háiddo táiddo diyóre bála gorí garir maze tuli, yar baade bóle onor isthip budor maiddome zettót maze loi aizargói. Onor noubahini ókkole fusár gorédde, keén keén de gótna en zettót maze hoilo, folna tarikor maze añáre 12 zon bebsaiye ducmoni gorí doriyat félai diyé de. Añár mal ín dóngco ói giyé goi, yar baade añáre yó doriyat félai di félaiye, Allah añáre dhiya ibá tuille de. Hoóde hon tarikot, folna tarikot, en hoiyadde nou bahiniye hoódde bóle, hoóde tarik ibár maze ekkán buth dhufá giyé, buth yíanor maze 12 zon bebsai accíl. 12 zon bebsai óite ónor buthor serengi óite bekkún mara giyé. Ekkán malo ónor sorkare loibar mouka no, bekkín halak ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, uibar mal félai dilo de, yar baade ibare buçottún félai di felailo de, yar baade dhiyat tulilo de, yar baade gór fura dilo de, ín bekkín musibotor moto laiggé de. Asóle ki ín musibotot felaiyóre Allah ducmoni goijjé de, náki 12 zonor fuañti halak óibo de, yíanttún Allah basai loiyé de hoó sai. Tóile musibotot foriyóre Allah kiyór erada goijjé de? Bálai erada goijjé de Allah, musibotot félai de ki Allah? Bálailla. Yar baade elakar maze loi zai, sorkare ibattún zedún mal ókkol hóti óilo, bekkínor bebosta gorí dilo, yar baade ónor cúndor gorí gór foijjonto foóñsai dilo. Cikitsa goríyore cúndor gorí sorkari babe seftir maze rakílo. Musolmanor jamaat ól, tar mani tóile manúic ibar Allah musibotot félaiye de. Allah manúic iballa bóli ónore special babe bálair erada goijjé de tolla. Ó Arkanor Ruáingga báiyain, añára etó musibotor maze así. Allah añárar loi yó bálair erada goijjé de tolla musibotot raikké de. Arkanot asé de ónor Ruáingga báiyain ókkol musibotor maze asé. Ónor kempot asé de manúic ókkol musibotor maze asé. Moskane hodún manúic asé né náki nái? Mato na. Tará hon tará? Mujahed. Ki jahed? Mujahed. Mujahed hodún nái? Mujahed. Añára eçé Ruáingga ókkol zetará kempot así yá party, óre fara fara Arkanot asé de yá party, moskane uggwá party asé, mura mura ibá hon? Mujahed ókkol. Mujahed ókkol zetará asé, tará cántit né hon? Ke dhoóñr gorí mato. Edin na 9 tarík galeban. Keén obosta soille fán laiggé? 11 tarík. 11 tarík, Januarir 11 tarík. Añárar mujahed báiyaindóre ene ekka ekka hoctho diyé né náki beci hoctho diyé? Ke dhoóñr gorí mato na. Mujahed báiyaindór bútore uggwá mujahedor zubanottú fúnilam de, hoóde añárare onora dóri loi zaile loi zai faribán de, Bangla sorkarore hoódde. Añáre dóri loi zaile loi zai faribán de. Íntun eri dile añí abar Mog maitte zaiyum. Subhanallah, subhanallah. Endilla mujahed ókkol, añárar Ruáingga ókkol, fottek zonor dilor maze, fottek zonor onor kolbor maze endilla decor cetona, endilla decor tamanna, endilla decor ador, endilla decor dordo, añí edde onottún zodi dhúke dóile, e mujahedor moto ói fari dóile, Arkan faite beci deri no laibo, thík né bethík? Endilla báfa foribo. Ibá hoódde, añí abar zaiyum Mog maitto, añí abar zaiyum Mog maitto. Ó báiyain, golot un ten golot diya. Allah añára bekkúnore cóhidi tamanna dilot zurai faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Musolmanor jamaat ól, tar mani tóile añí edde one beci ocántir maze así, duniyair maze ocántit así, abar mora foribo né náki no foribo? Añí yián hoitó saidde. Duniyair maze Arkan harailam, duniyair maze iman loiyóre onor ki rifuzi bonilam, hijrot goríyore kempor maze ailam. Añí baade zodi iman nan banaiyóre ahérator maze zaiyóre zodi jonnot tano hamai no fari dóile añárattún bare fara kuailla ar hono ki asé né hoó sai? Asé né? Soya. Añára Arkan nan harailam. Kempot ocántit, abar moronor baade zodi onor jonnot tano hásil gorí no faille, jahannamottún basi no faille, añárattún bare bot kuailla ar hono ki asé né? Asé né bái? Ei satta, añí hotá yián hoitó saidde, ki hoitó saidde? Musolmanor jamaat ól, añára ki hoóde, duniyait táite ocántit táile yó, hom az hom ahératot óile cánti gán fa foribo né náki no foribo? Musolmanor jamaat ól, ahérator maze cánti zodi faito mone sai, Añí edde onottún diyan jinis hásil gorí fela foribó, hoán jinis? Ekka dhoóñr gorí mata foribó, hoán? Diyan. Hoán? Diyan. Diyan jinis hásil óile, kiyamotor maçor maze bóle kamiyabi hásil ó. Ki hásil ó? Hone hoiye? Allah formadde, kiyamotor maçor maze ze maincé diyan jinis hásil gorí faribó, manúic íba bóle onor kamiyab. Manúic íba ki? Kamiyab. Allah direct hoódde, "Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Ze maincé bóle nizore nize jahannamottún basai rakí faribó, sáte sáte jonnotor maze dhukait faribó, Allah formadde manúic íba bóle kamiyab, manúic íba successful. Manúic íba ki bóle? Successful, kamiyab. Ki ki? Ek nombor, nizore nize jahannamottún basai fela foribó. Dui nombor maze onor jonnotot góli fela foribó. E diyan jinis hásil óile manúic íba ki bóle? Kamiyab. Musolmanor jamaat ól, e diyan jinis añí edde onottún, Ruáingga ókkolottún duniyaiyo no failam, Arkan no failam, duniyair bilasita zibon añára no fair. Homaz hom moronor baade ze diyan jinis hásil goríle kamiyabi fa zai, e diyan jinis hámaha laibo né náki no laibo? Laibo né náki no laibo? Ei saippá diyan jinis hásil goríbolla hon hon toiyar asé, hon sai? Allah añárare kobul gorouk, amin hon. Íba maiyafua óilok goi, morotfua óilok goi. Maiyafua óilok goi, morotfua óilok goi. Diyan jinis hásil óile manúic íba ki bóle? Kamiyab. Musolmanor jamaat ól, tóile diyan jinis zodi honokiyattún hásil goittó mone sai, manúic íbattún duniyair maze sówan sifot aa foribó, hoán sifot? Diyan jinis fate mone hoile nizor bútore hoán sifot aa foribó? Sówan sifot aa foribó. Onor ahérotor diyan jinis hásil gorí kamiyabi zodi hásil goittó mone saádde óile, one adde añáttun duniyair maze sówan sifotor malik bana foribó. Hoán sifot? Sówan sifot. Ek nombor maze Allah formadde, "الذين ينفقون في السراء والضراء." Allah formadde ek nombor maze o somosto manúic ókkol, ze manúic bóle duniyait táka obostár maze, kúcir obostát ar ocántir obostár maze Allare razi goríbar niyote hóros gorí. Allare razi goríbar niyote ki goré? Hóros gorí. Musolmanor jamaat ól, ek nombor sifot óilde, duniyait táka obostár maze one adde añí zodi Allare razi goríbar niyote kúcir obostát ar ocántir obostár maze hóros gorí faridde óile Allah formadde, manúic íbar bútore ekkán jonnoti maincór bóli alamot fa za. Hon na, ki bóle? Honó uggwá maincé kúcir obostát ar ocántir obostár maze hóros gorí faijje, manúic íbar bútore kiyór alamot fa zadde bóle? Jonnoti maincór alamot. Subhanallah hon na bái? Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, "الذين ينفقون في السراء والضراء." O somosto manúic ókkol, zetará bóle kúcir obostát ar ocántir obostár maze hóros gorí fare. Ó báiyain, Allar rastar maze hóros goríle beci laf. Allar rastar maze bafor niyote, mar niyote hóros goríban. Allar rastar maze bafor namor maze, mar namor maze hóros goríban. Allar rastar maze ma bafolla bóli isale sowab goríba, koborot cánti óibo. Koborot ki óibo? Cánti óibo. Musolmanor jamaat ól, e hotálla bóli gom gorí monot raiban, ze honó uggwá magoinna aiccé de óile, ze honó uggwá bíkkuk aiccé de óile, otóba sanda goróinna aiccé de óile, Allare razi goríbar niyote hóros goríban. Allah pak Porwardegare alom tuáñr bútore tóile onor jonnoti maincór ekkán sifot fai giló. Kiyamotor maçor maze Allah one adde añáre diyan jinis hásil gorai dibo. Hoán jinis? Diyan jinis. Ek nombor ki goron? Allar rastat hóros goron. Allar rastat ki goron? Hóros goron. Hóros goródde óile beci laf. Hozrote Dawud aláihis salatu wassalam hóros goríle háyator maze borkot ói. Háyatot ki ói? Borkot ói. Allar rastar maze sodka hérat goródde óile háyator maze ki ói? Borkot ói. Musolmanor jamaat ól, uggwá mesal dile buzí fariba. Hozrote Daud aláihis salatu wassalam boro nobi né náki cóñço nobi? Boro nobi. Daud aláihis salatu wassalam bóle Hozrote Azrail aláihis salatu wassalam loiyóre dustidari goitto. Ki goitto? Dustidari goitto. Hár loi? Azrail aláihis salatu wassalam loi. Asól cehera no deháito. Ene maincór cokol dóri aite dóri. Feresta faddi bai zai mone hán óit fare wa. Ene kiya? يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta faddi bóle zen mone hán óit fare, ze hono cokol dóri fare. Ene af ói zai fare, ene faik ói zai fare, ene manúic ói zai fare. En manúic boni boni Daud aláihis salatu wassalam dhakottu bóle engori boi táito. Ek din na bóle Daud aláihis salatu wassalame nizor ummot ókkolore boyan goredde somot maze, manúic ókkol endilla boyan fúniyóre zargói de somot maze bóle Azrail aláihis salatu wassalame hoódde bóle, "Ó Daud bái, onor muúntu ze juwan uçí zargói manúic ibá, juwan fua ibá, kessúkkun fore siriyal aigiyé goi, duniyaittún entekal óibo." Hone hoiyé de? Sairi ibá. Azraili, Azraile hoiyé de, "Ó Daud bái, muúntu juwan uggwá uçí zargói de ibá, kessúkkun fore mara zaibo." Siriyal hár átot? Azrailor átot maille sticker nai né? Nam aiccé, ibá mara zaibo, kessúkkun fore mara zaibo. Musolmanor jamaat ól, Azrail aláihis salatu wassalame yián hoónor baade hotát gorí bóle Daud aláihis salatu wassalame beci afsus gorí hoiló, "Malik, e juwan fua ibá mara zadde óile aijjó foijjonto biya cadi uddá no goré falla, asolot maze insani hísabe uggwá afsus aiyé." Afsus aiyé né náki no aiyé? Edinna Baluhali uggwá mara giyé, mastor sáb, mastor Abdur Rohman sáb. Mara giyé, añárar foñs zaibo. Mout hotúnot aiyé, biccác asé né? موت كأس كل ناس شارب، قبر بيت كل ناس داخل. Musolmanor jamaat ól, cúndor gorí afsus gorónor baade fua íbaye hoóit no fare, mout aibó né ki aibó hoóit no fare, Daud loiyóre Azrail loi hoiyé de. Hotát gorí bóle tar foddin abar zettót maze boyan cúru gorílo, etukkúnot maze bóle goto haliyar juwan fua íba bóle ode ode muúntu aiyóre boyan fúnir. Zibá kessúkkun fore mara zaibo hoiyé, fua íba ek din rait baade abar hoçé? Hoçé? Muúntu ai boi táikke. Daud aláihis salatu wassalame hoódde bóle, "Ó Azrail bái, onottún búl óiye de falla, goto haliya one hoilan de kessúkkun fore fua íba mara zaibo bóli hoilan. Ehón añí dekídde fua íba ek din rait foijjonto mara no zai. Ehón to dekídde fua íba aijjó foijjonto zibito asé. Onottún siriyal saite atikka búl óiye de falla, búl óiye de falla." Añárar imam sáb nizam mari kete ki no, fua no goron? Kagori ore cánti goró na ba. Ó ba, ekka cánti goró na. Bafore, baf ekka kulot lo, ar fuain di beci mater. Hei, lenda tara mater ta. Sinna gokko. Ki hoito sailam de? Musolmanor jamaat ól, Daud aláihis salatu wassalame hoódde bóle, "Tuñí to goto haliya kessúkkun fore mara zaibo bóli hoilan, ehón to mara no zan." Gura fuain no zaito híba kezar goi. Abar aiba niki? Ecca fecak goitte zadde falla. Musolmanor jamaat ól, one to mara zaibo bóli hoilan, ehón dekídde to mara no za, onottún siriyal búl óiye de falla. Hone hoiyé de? Daud aláihis salatu wassalame. Azraile hoódde bóle, onottún zendilla onor question aiccé, sual aiccé, endilla añíyo Allar dorbarot maze sual gorílam. Kiyá? Azrail aláihis salatu wassalam bóle, siriyal mutabek zettót maze maribálla bóli sar, Allah bóle dhak mariyóre hoódde, "Ó Azrail, juwan fua íbare no mariyo." Juwan fua íbare no mariyo. Siriyal 1000 ai faribo de. Allah zodi mana goille mari faribo na? To dor gorí mata mari faribo na? No faribo. Allahu Akbar. Azrail aláihis salatu wassalam hoódde bóle, Ó Allah, siriyal to aigiyé goi, abar mari kiyólla no farir, dekí somajja mari kiyá no farir. En hoiyé de Allah hoódde bóle juan fua ibá ekkán dhoóñr ham gorí félaiye. Fua ibá goto háliya duniyait nuáre de endilla ekkán ham gorí félaiye. Subhanallah. Fúñc fori ki báñge? Dhoóñr gorí mato, fúñc fori ki báñge? Kuruil báñge. Hotá yián thík né? Thík né yián? Fúñc fori kuruil báñge hoódde hotá yián thík né? Allahu Akbar. Musolman jamaat ol, Allattún fusár gorílo, "Ó Allah, fua ibá duniyait nuáre fán ki ham gorílo?" En hoiyé de fua, Allah juab dedde bóle, "Ó Azrail, goto háliya zettót maze Daud aláihis salatu wassalame boyan gorér, boyanor maze sodka háirotor hotá hoilde, fua ibáye sodka háirotor hotá fúniyóre cúndor gorí dimakor maze golaiyóre neeler goi de somot maze duaror maze uggúa bíkkuk, duaror maze uggúa magoinna, hát tainne de somot maze zefor maze át golai diyóre za kessú thiañ asé, thiañ ín bekkín neelaiyóre magoinna ibár hátor maze di félaiye. Subhanallah. Yá to sanda goróinna ailé dibo duror hotá, mok bagi raikké de din na, sanda goróinna re. Ki bagi raikké de? Hoto mok bagi de, ero, mok bagir fati aiyér. Tañí mok bagir fati aiyér mani hondi mok bagir fati, mok bagi hondi goille? No hode mok bagi mani bóle sanda goróinna. Aró ki hoó? Ere uggúa jazakallah hoó de ma. Jazakallahu ta'ala khairan kathiran kathira. وأعطاك الله تعالى بيتا في الجنة. Marhaba so, marhaba so, marhaba. Rahmatullil alamine marhaba. Hoór náki no hoó? Ya Allah pake arhamar rahimin, ó Allah. Mastor Jangir sáheb 100 thiañ loi tui hudare razi goittó sar, Allah kobul gorí loi. Ya Ilahi un sab ko hubbe sadiq kar ata, jaise Yusuf par Zulaiha Misr ki bazar tha. Ó Allah, tar foribar beggúnore moronor somot maze kalma nosib gorí di Allah. Hoór náki no hoó? Ín bóle mok bagir gan. Ín kiyór gan bóle? Mok bagir gan. Dhai óile kiyór dhai bóle? Mok bagir dhai. Gaiyé de ín kiyór gan bóle? Allahu Akbar. Manúic hondilla hóraf ói giyé de hon. Manúic hondilla hóraf ói giyé de hon. Mok bagir gan gaiyé de bóle. Allah, Allah, Allah. Allah báiyore hedayot douk. Amin hon. Musolmanor jamaat ol, Dawud aláihis salatu wassalamor mojlisor maze, zettót maze manúic ibáye diyóre neeli giyé goi, Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, ó Azrail, fua ibáye thiañ diyé de somot maze, ére thiañ diyé de hodún diyé juan fua ibáye no zani. Kintu añí fiúñrar fet hoórani buzí de Allah, añí lutuli fugor matá hoórani buzí de Allah. Fua ibár hátor maze thiañ accíl de gori sailam de 100 thiañ." Hó thiañ bóle? 100 thiañ. Hó thiañ? 100 thiañ. Fua ibá nize no zane de, hotát gorí di félaiye. Hodún manúic endilla asé né náki nái? Asé né náki nái? Añáttun muúntun honó fohór gorí de no, Allah bála bodola douk, Allah boráittun hefazot gorouk, takobburittun hefazot gorouk. Añár muúntun magoinna furile añí no di aiccí de beci hon táibo. Beinna madrasát faiyír, ratiya mahfil accíl de Cakmarkul. Beinna madrasát faiyír, beinna madrasát gelam boi. Aiyédde somot maze garittú lamiyóre yíanttún afelor duan tafelor duan hodin nái yá, yíanttún eçé lamba icá rastar mukót aijá goi diriya. Uggúa maa boiccé de, mani, saite saite beci durbol ói giyé. Mone no hoór, uzu gorí boi táile, 5 minit boi táile bol foribó de endilla uggúa maa. Añár zubba sai dóri than maijjé, añásolor maze hiyal no gorí. Than maijjé mottó fissá firi saidde maa íba. Ó Allah, nelaiyóre ekkán thiañ diyé ar de sogór faní ororé zargói. Allah kobul gorouk, amin hon. Ó bái, ain, zettór fare ettór diban. Zettór fare ettór diban. Gorib banaiyé hone? Tuangor banaiyé hone? Cánti wala banaiyé hone? Ar ekzonore insa goribar nai? Allah ar zone hínsa goríbar né? Allah sailé añáre endilla banai farer náki no fare? Musolmanor jamaat ól, zettót maze bóli sóthiya dan gorílo, Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, añár bondaye sóthiya dan goijjé. Añáttun yián beci fosóndo lagiló. Añár bonda ziba asé, íbar sóthiyar maze Allar dorbaror maze ekkán bála amol goríle hompokké ho bodola fai? 10. Ekor bodolat hoto? 10. Subhanallah, górot zaiyóre hoiyó. Ere ká hoi félaiyo? Ekkán goríle hoán fa? 10cánor bodola fa. بعشر أمثالها. Allah hoódde hompokké hoto? 10. Becór maze tuñí baráibo de. والله يضاعف لمن يشاء. Allah zalla sa barát táibo. Subhanallah, hono bái. Allah hoódde bóle, añár bondaye zodi añár dorbaror maze añáre razi goríballa bóli zodi ek thiañ hóssa gorédde óile añí hompokké 10 bodola di. Añár bonda íba aijjó foijjonto jumat zeddúr nomaz fora fore nomaz fori no fare, zeddúr hañda fore hañdi no fare. Ó báiyain, ei juan obostár maze zodi añí addónottún mara za foredde óile, hoto dhoilla guná ókkol gorílam, e guná ín loi zodi añí addónottún mara za foredde óile, Allar dorbaror maze ki juab diba? Allah hoódde bóle, "Ó bonda, toré añí rahám goríyore tui thiañ sodka goijjós de, yíanor bodolar maze, ek thiañr bodolar maze 10 bosór, 10 bosór hayat aró barai dilam." Ho thiañ dil de bái? Só thiañr maze zodi ek thiañr bodola 10 bosór zodi hayat fadde óile ho bosór? Azrail alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Azrail, añí pawar bebohar gorí hoóidde añár bondalla goríyore aró 60 bosór hayat, íbar hayator maze join gorí dogói." Ki goijjé de ba? Ki goijjé de? Sodka goijjé de. Allah añí addónore, Allaré razi goríbar niyote dan hóirot gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçot diyan jinis hásil óibolla nizor bútore sifot hoó na foribó hoilam. Ere bútottún ek nombor maze Allar rastar maze zettór faron ettór hóssa goríban, Allaré razi goríbar niyote diba. Ó báiyain, honó uggúa zodi magoinna aiccé de óile, honó uggúa zodi endilla sana goróinna aiccé de óile, ónora galali no goríban, tákile diban, no tákile hoiban, "Ó bái, aziya nái de, ónolla añí dua gorim." En hoiyóre cúndor báca hoiyóre bidai diban, galali no goríba. Hodún manúic asé de galali goré náki no goré? Tuáñralla buli óre añárattú honikka dage foribó náki? Tamáca zurai de ni, hono náki no hoó? Allah hoódde no, endilla no hoiyó. قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Allah formadde, tuáñra sodka gorí baade gail donottún bare, getgedonottún bare, sodka no goríyore cúndor bácaye buz dodde óile yián beci tuáñralla bála. Yián tuáñralla ki? Bála beci. Uán no goijjó, galali no goijjó. Bout maincé ki goré? Mon cóñço goré, endilla no goijjó. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe jonnoti maincór ek nombor alamot ki hoilam? Sodka herot goron. Ki goron? Sodka herot goron. Dui nombor maze Allah formadde, والعافين والكاظمين الغيظ. Dui nombor maze jonnoti maincór alamot óilde, yáni dui nombor sifot tuáñr bútore aá foribó de, arek báiyore onottún koma gorí diya foribó, arek báiyolla guccáre kontrol gora foribó. Guccáre ki gora foribó? Kontrol gora foribó. الكاظمين الغيظ mani guccáre kontrol goróinna, guccáre kontrol goríban. Añára de onora guccá kontrol gorí né? Ma hála ókkol atikká salana goijjé de, yíanolla none battir funda mariyóre. Ya mamur batti uore mikká tulo. Tulo na. Uore mikká tulo na. Bekkúne dekó, aró tulta. Batti ibar moto batti loi din na zonor bole, illa galot sainna ze maijjé de, galot sainna lamai félai ekkuare. Kene de? Salana nui de. Saron ki óiye de? Guccá kontrol goijjé na? Musolmanor jamaat ol, Allar nobi ekka ekka guccá kontrol goijjé na naki beci kontrol goijjé? Ó Ruáingga báiyain, gom gorí fúni rakíban. Allar nobi hondilla guccá kontrol goijjé sóna. Uhudor zuddor maze Allar nobi zuddo goríballa buli 1000 sáhaba keram ókkol loi bair óilo. Yá buzái de ki? Allar nobi kengori guccáre kontrol goijjé yían dahái de. Uhudor zuddor maze sáhaba keram ókkol lesti faiyé de hozon buli hoilam? 1000. 1000 sáhaba keram ókkol loi zadde somot maze hoddúr anik zonor baade hotát gorí 700 sáhaba keram baade 300 sáhaba keram ókkol bóli hotát gorí ore wada bongo gorí bóle zuddot zonottún firi aigiyé goi. Keén laibo na? Neile de ho házar? 1000. Kintu firi aigiyé ho házar? Hocót? 300. Gom laibo na? Hóraf no laibo? Oçakottún kafer ókkol zai táikke de 3000. Kafer ho házar? 3000. Musolmanor jamaat ol, zaite zaite Uhudor moidanor maze gilo. Ó juwan báiyain ókkol, gom gorí fúni rakíban, añárattún zuddo gora foribo, e somosto niyom niti ín añárattún zana foribo. Ó báiyain, amolor niyote fúniban, zettót maze Uhudor moidanor maze foóñsilo. Allar nobiye hoódde, fisottún gola sira asé de íba beci marattok óiye. Gola sira ziba asé íbare sólon dorkar. En hoiyóre bóle 50 zon sáhaba keram ókkol basi felailo. Hozon? 50 zon. 50 zon basiyóre bóle ekzonore komandar banai dilo, keptin banai dilo, ektivist banai dilo. Ítara hoódde bóle afsar lidar ziba asé, íba hoódde Abdullah bin Jubair. Abdullah bin Jubair íbare hoódde, tuñí kontrol goríban, añí nosihot gorí dir. Ó sáhaba keram, 50 zon tuáñrare hoó zadde, añára Uhudor moidanor maze kamiyab óileyo tuáñra zagattún no loriban, añára nakam óidde óileyo gola sira sári no diba, gola sira tiyai táiba. Hone hoiyé? Hone hoiyé? Allar nobiye hoiyé de hotá iyan bekar hotá hoibo na? Naki Allah icára goijjé de hoiyé de? Allah icára goijjé de. Kiyá? Dolil ki? وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allar nobiye hono hotá nizor galottún, mani, mon gora no hoito, Allah hoite hoile hoito, subhanallah. Musolmanor jamaat ol, sáhaba keram 50 zon estom estom. Bála bála sáhaba keram ókkol, mozbut mozbut sáhaba keram ókkolore, 50 zonore onor gola sirar maze tiya gorai dilo, moidanot 250 asé. Dóñr gorí hon. 650. 650 loi bóle Allar nam loiyóre zettót maze zuddo gora cúru gorílo. Allahu Akbar, en mara mara cúru gorílo de bóle Uhudor moidanor maze somosto kafer ókkol bóle moidan sáriyoré bekkún mura mura ói giyé goi. Borkot doinna hon? Borkot doinna hon? Pawar doinna hon? Nobi ókkole yó maze moidde fiça háiye na naki no há? Toh mujahid báiyain de dinna 11 tarík fiça háiye de, nam mukí dana goijjón, hók ar hók. Fiça hái hái lati há diba ki óde, bati óde. Thík né bethík? Aste aste añçiya baribó de. Aste aste ki baribó de? Añçiya baribó de. Allah mujahid báiyaindor holiza aró boro gorí douk, amin hon. Himmotor aró barai douk, amin hon. Umoror moto bahadur banai douk, amin hon. Musolmanor jamaat ol, 650 e en maramari zodi, kafer ókkol bekkún bóle hotát gorí onor moidan sári dai giyé goi. Moidan zettót maze háli ói giyé goi, musolman ókkol bóle onor mal ókkol feñça cúru gorí dilo. Gonimotor mal ókkol feñça cúru gorí dilo. Ín bekkún hone dekér? 50, Allah to dekér de dekér. 50 zon uno dekér, gola sirat to tai CC camera boi honi etara uttu de dekér. Musolmanor jamaat ol, ere bútottún hozun hoódde bóli, zuddo zettót maze fota ói giyé goi, kaferor fotokopi uddá nai. Ehón to añára lami goi baijjum, añárar dorkar nai. En hoi bóle 40 zone hoódde, amra coli zaibo. Añára ki zaiyum? Coli zaiyum. Abdullah bin Jubaire hoódde, Zibonor frotom bul no goríyo. Nobiye hoói yíantu tíai táiba, nobir farmicon sára intú no lamiba, tuáñra bul gorór falla. En hoói baade yó no maniyóre bóle 40 zone hotá no maniyóre bóle lamiyóre hoçé aigiyói, moidanot aigiyói, gonimotor mal hoçaibólla. Ín ekkán ekkán hotá hoitó sailé rait fúrai zaibói. Malor lalsi gorí no fare. Ki lalsi gorí no fare? Malor lalsi gorí no fare. Allahu Akbar. Laimmai. Lamiyóre bóle bekkúne mal feçai cúru gorílo. Oçé asé ar hozon? Ekká dhoóñr gorí mato. 10 zon. Kafer ókkole durottú tái dekíyore hoódde bóle, gola sirar maze ar asé de 10 zon. Añárar konthurot golibo falla bóli hoiyóre bóle kafer ókkol oçagottún aiyóre 10 zonoré bóle thiki thiki faik fela fán bóle 10 zon yíantun cóhid gorí felailo. Cóhid gorí felai. Yá gola sira háli ói giyé né náki no za? Handa eri diyé óile. Gudara aibá na? Murubbi manúic no matilé ká? Bormar hotá forai giyé niki? Gudar handa giyé ar aái faribá na? Giyói. Musolmanor jamaat ól, ín añára gudar no gorí uddú hoi fari, lela gorí diri. Maze moidde ekká. Ó, Uhudor moidanor maze handa zettót maze giyé goi, eçagottún bóle kafer ókkol bóle gola cúru goríl. Aiyóre moidanor maze fidda gottún aiyóre musolman ókkolore en mara mara cúru goríl de. Maitte maitte bóle kafer ókkole bóle musolman ókkol bekkún siñçi felaiyé. Yahá tok ke mochúr ói giyé de Allar nobir muk saigguá sirar dola foijjé. Duwá dandan mubarok cóhid ói giyé goi. Nauzubillah. Musolmanor jamaat ól, aró afuwa hóbor óiye de, onor uggwá ei ki hoó de guzob, Bangla bácat guzob hoó. Guzob sóri giyé de, mani ekkán misá hóbor óiye de, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam duniyattún ki ói giyé goi? Entekal ói giyé goi. Komandar zodi duniyattún furai giyé ba dec sári giyé goi, pablik ar zetará onor neta keta nizor gún ar dúr táke na? Dec ekkánor maze foradán montiri ar decor maze giyói de ar gún asé né náki luwai giyói? Dece aníri. Yían honnán ottá zano na? Nam no dóri de, edin nano na Triphala asé, yare dóri loi sail de. CIC óite, Triphala RC óite, baade DGF óite. Ki gorá cúru goillé de, añí ekkena gorí ore folana uggwá aiyér, eto tarikor maze aiyér, dula ane fana aner, enen gorér, inti ekkena gorí hoiyé Rohingya ókkolore ekkena gorí, añárattún endilla gorí bolla eri. Te ín dóri ore social media t uiththé, dóijje dóri ore CIC óite, Triphala RC óite, ere neta ókkolore, head maze 10-20 zone, onara head maze uggwá asé diya, ei, ki? Rofik, Rofik óite añárattú uggwá asé bóle ki Ayatullah né ki nam? Bekkúne añáre kol gorá cúdu ze nombor asé tolottún. Ó mare, añí de kire, ki somosya hoó de, obosta beci hóraf óiye, hintu Sodullah sábe kol gorér, no? No mate commander. URC, ki URC, URC, URC commander Soidullah sábe kol gorér. Hoó de huzur ki goilla? Iba añár bála dusto. Ó, keén goilla? Añí de ki goijjí? Hoó de ekká video ekká zamil óiye. Ki zamil óiye? Taratari lamai félai to. Añára zuab di no fari, report gorí no fari. Taratari hoço hoço tulle di, tarare fon gorí ore ki goillam? Video lamai félai ar report gorí no fari, basi gesi. Noile etodine nizaito de, tará hono ín hoito. Ítara hoito saádde tuáñrar decor hotá tuáñra hoiba, decor hotá no hoiyo, thík né bethík? Eén asole ammá ekkena ron ói giyói de ói. Etolla nam no dóri dua. Te commander zaile ói, neta zaile ói, ar hon táke na? Automatic miti giyói, automatic ki ói giyói, fara giyói. Musolmanor jamaator nobi zettót maze entekal óiye buli hoilé, sáhaba keram ókkolor añçurot bái giyé goi, ar moidanor maze hono kiyá nai. Allar nobir dondan mubarok cóhid ói giyé, dhak marileyó buza no zai. Sáhaba keram uggwar fúañti bóle dhak mariyóre hoódde, añí duniyait así hoi sáhaba keram íba zettót maze boro boro dhak marilo. Sáhaba keram ókkol bóle aste aste neeliyóre bóle nobir hañsé bekkún házir óilo. Kafer ókkol giyé goi, musolman giyé goi, hoi tará giyé. Etún maze ítara hotá hobar no mane soón. Ek nombor maze óre tái to hoildi, ére, ei nobir hotá no mane, Abdullah bin Jubairor hotá no mane. Lami aiccé, 40 zon únore, añí edde on óitam buli, raitam naki bodaddu haçi raitam. Tuáñralla buli zettór ham óiye de, lami ke aiccós, en hoi, raitam naki kore céc gori felaitam. Mare, nobiye hoódde, saidhattú boiyére, Allahu Akbar. Guccá ekka uçíbo naki beci uçíbo? Mato na. Beci guccá no óibo na? Allar nobi bóle norom norom, moza moza, dóde micthi micthi hotá hoór. Subhanallah. Allah ayat nazil goijjé, "فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." Allah hoódde, "Ó nobi, tuñí zodi sokto dila óita, tuñí zodi tarare guccá deháita, tuáñr hañsottún sáhaba keram ókkol ezzon uddá no táito, bekkún dái zaito. Tuñí micthi micthi hotá hoóde, ar ezzonor uore guccá uçíle guccá kontrol gorí fare de tolla, aziya sáhaba keram ókkol tuáñr fisé no sáre." Subhanallah. Cíkibar hotá asé eçé. Ó Arkanor neta ókkol, zetará asón, onorattún endilla ówa foribó. Yá neta gún endilla no. Neta hodún asé de, beforda solor de, befordar ayat kara asé de, en hoiyére galore era era ezzone hoiye, maiyafua goiye, ibare social media wala izattar maze duwa diye, duwa diye mottor iba TikTok adi tadi haçiyére hor dai oi. Arai di duwa, no mate. Eçé Arkanor bokta ólor bútottún añí age di duwa ibare. Duwa di adde, duwa cóine ibare hoçé giyói, neli giyói. Ó bazi, saidde ar hodún sura loito satto, sura loito sadde eçé, neta hodún ó, fañszonottu ek neta niye ar ek netattú fusár goijjé. Hóde yián keén óibo mamela, yián keén keén de hoón sai, no hoón sai. Hóde añára Bormar maze accílam na, añárar zerfuain de, añárar maain de, bouain de, hóde hou forda goijjé de no dekí. Atikka hono mujidisot tujidisot zaile, matá hór matát dito, yián dolil óiye na? Mató na. Tuáñr bouwe forda mani matá hór matát no de buli, yián loiyóre tuñí keéne dolil dila? Ettór bekuf ówa foribó manúic. Tuáñr bou matá hór no de, yián coriyot niki re? Yián coriyot niki? Tuñí yián keéne dolil dila? Tuáñr matár maze demak hoçé giyói, gilu hoçé giyói, mostisko hoçé giyói, ariya hoçé giyói, tuñí neta hoór de né, netar mukóttu keéne dila hotá bair óilo? Thík né bethík? Keéne endilla hotá bair goríli? Hotá añár bouwe, bouain de, maain de, hotá endilla mujlis tujlis zaile de de dekílam de, hoóñtte de. Hoóñtte de de yián dolil niki? Tuñí neta hoódde tuáñttún Kuran hádis somporke discussion gorón accíl. Kurane ki ar hádise ki tuáñttún research gorón accíl. Research gorí juab yián don accíl social media mazé tuñí galare era era hotá yián keéne hoila? Thík né bethík? Allah añára bekkúnore endilla netattu basai rakók, amin hoó. Keno? Allar nobiye hoódde, "إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة." Foriskar báca. Ziba ojoiggo, zibattún onor coriyot somporke idea nai, ibare tuáñra zodi onor hókumot, power dan goijjó de óile, tuáñra ki goró? Onor kiyamotor entezar goró. Kiyamotor loi wait goró. Kiyamot hañsé aiccé. Thík né bethík? Huciyar. Social media r maze gal kúlibar age tuáñra dóri felaiyum. Tuáñra zan gal kúlo, añára gal kúli zani. Coriyotor baire hobi matat tákiyum. Bilai dikka gorí, les bisi bisi ore, 80 bosór hayator dorkar nai. Onorok hotá hoiyóre, 1 second táki farile, 1 second kiyamotor maçot hañsé zaibo, thík né bethík? Rohingya hodún belom faiya zai mone hén goródde. Allah bekkúnore hefazot gorouk, amin hoón. Yá ki hoitó sailam de, hotá dó gora zagói, hín hotá monot uçíle. Allar nobi guccá ekka kontrol goijjé náki beci kontrol goijjé? Hotá huzur, one keén gorí gorom gorí hoiyó na, one tó guccá kontrol no goron kiya? Guccá kontrol no gorí de no. Guccá kontrol gorí no gorí de no. Beci cída óile yó, uottú ai muti dibo. Thík né bethík? Beci cída óile uottú ai ki muti dibo? Uottú cócca ai muti dibo laibo. Mesal, zora uggwá bóle buzurg óiye, zora uggwá ki óiye? Uggwá mesal di onorare, beci cída no óito hoidde, beci cída óile uottú muti dibo de. Zora uggwá ki óiye? Buzurg óiye, buzurg uggwá ar asé de, ere bóle baite. Buzurg óiye hoódde bóle, buzurgore hoódde, añáttu ki gora foribo de? Hoódde maincóre no horis, no horis, cúndor gorí cída ói zai. Beci zamela goijjós, yar abar zamela goille leçe ói zaibi. Hone hoiye? Matá na hone hoiye? Buzurg óiye hoiye bóle, zora zaiye bóle, bem, buzurg óiye cúndor gorí lamba gorí neçi táikka bazi. Age bóle fainna fin 3 mail agottú zaito óide. 3 mail agottú durottú zaito óide. Beng teng to dháke no zaito de no zaito. Ó bazi, zora buzurg ói giyói de, fainna bóle naraye takbir hoi hoi uor mikkáttú dháke uzu farai zagói de bóle háttú. Zora bóle uottú zagói de. Cói cói táikki, kessú no hoó, uottú zargói de, birir saram fara de. Toi bekkín goitté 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 benge bóle uottú fal no mare, eçe uçí ek sát boiyé bóle, hár uore? Zora bóle uore boiyé de, ya, cída faiyé de, buzurg ói giyé de. Toi óite óite bóle kuna beng ekka cída náki beci cída? Dor gorí mato. Kuna beng uggwá zaiyóre bóle beci cída, uá matár uore boiyóre bóle, ó bái, cócca muti di bóle, ekka gorí bari giyé bóle. Toi zora bóle boddac no óiye, eén uggwá hotá asé niki? Añáre buzurg óito hoiyé bóli endilla eggúa buzurg asé né ki bazi? Añáre bekkúne goródde goré kuna bengaijja muti dilo diya. Eén hoói bóle abar hoçé giyé? Buzurgoré dhokiyé. Buzurg sáb! Hoóde keén? Zorafe zodi buzurg sáb eén hoódde, buzurg ki hañfibó náki eéne boi táibo? Girgira no hañfibó na? Kiré bazi keén de? Hoóde keén mane, one añáre bait goráiye din, hoóde beta loi, ki beta loi? Hoóde añáre fainná fi fitbar di fitbar, kuna bengaijja matár uore muti diyé de hoóde. Allahu Akbar. Te buzurg ye hoódde bóle, "Ó, thík asé, fainná muti diyé de niki, kuna benga muti diyé de niki?" Ó, muti diyé. Uçá, tará no hoitto hoiyé de na. No hoitto na hoiyé de, no horebi de na. Tará feñc no goitto hoiyé de uçá. Feñc goris aijja óite. No horir ni, feñc goris. En hoiyé bóle. Ite giyói, zaiyóre neçe táikke. Fainná faiyóre biris sorai bolla. Te ite bóle, "Feñc gorí uiththé mottor fainná kuri fal mari de," giyé hoódde. Beng hoçé, fotokopi to dahá no zar iín. Fainná 3 mail durottu bar gorí de. Yá ki hoór de náki feñc gorér de? Añára hoóri de no, feñc gorí de. Feñc no goríle kuna beng uddú muti dibo. Feñc gorí de maze maze. Feñc óile gora foribo to, thík né bethík? Ar beng gorí ar feñc no goríle, uottú uçí muti dibo, alem ulamar matár uottú muti dibo. Etolla maze maze feñc feñc gorí de, neta óile neta aró hoi felaiyum, thík né bethík hoón? 1000 neta hoi faribi de. Kuranor baire zat óile hono neta nai. Thík né bethík? Ar bou hoóde ende matár maze hoóde, hó no deki. Gala gala hoile diya. Neta marodde. Honna fossón aró. Duniya gín loi laibo náki ahérat laibo to? Allah añárar hefazot gorouk, amin hoón. Guccár nobi ekka kontrol goijjé náki beci kontrol goijjé? Tóile e jonnoti maincór sifot hoán hoilam? Sówan, hoán? Sówan, sówan ottú hoán hoiyé de? Diyan, assar iyan ar din aile hoiyum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, andárot goijjí, forot goijjí. Ó Allah, buzi goijjí, no buzi goijjí, boro goijjí, sóço goijjí. Ó Allah, goijjí de gunar ekrar gorílam. Ó Allah, goijjí de gunar uore corminda óilam. Ó Allah, samner zibonot ar no goijjum buli hon musara hái wada gorílam. Ó Allah, bandar hók dóngco gorí táikki de óile di fellum buli fakka erada gorílam. Ó Allah, toubar sompurno coraiotore samne rakí, ó Allah, añára beggún eklasor sáte touba gorír. Ó Allah, tui añárar toubare kobul gorí, añárar somosto guná maf gorí de, Allah. Ó Allah, añárar matár sul óite théngor nok foijjonto guná loi báraia. Ó Allah, beci dhor lager. Ó Allah, moute boyos no sine, tuáñgor no sine, gorib no sine. Ó Allah, Baluhálir mastor, mastor sáheb. Ó Allah, hom boyos, 26 bosór boyos, hom boyos duniyattún furai giyé goi. Ó Allah, bout noujuwan fuain ókkol duniyattún furai zargói. Ó Allah, añárar mout hoto dinot aiyé hoi no fari. Ó Allah, beci dhor lager. Añára beggúnore moronor age age gunáttun pak gorí de, Allah. Ó Allah, zeto dhoilla guná goijjí, ó Allah, zeto dhoilla guná asé, bout dhoilla guná ókkol gorí félaiyi. کبر و نخوت، جهل و غفلت، حد و کینه بزنی. کبر و نخوت، جهل و غفلت، حقد و کینه بدظنی. کذب و بدعهدی، ریا و بغض و غیبت، دشمنی. کون بیماری ہے یا رب جو نہیں مجھ میں ہوئی۔ عافنی من کل داء واقض عنی حاجتی۔ إن لي قلبا سقيما أنت شاف للعليل. Ó Allah, ar honodin guná no goijjum de Allah. Ó Allah, tui añára beggúnore mojlisottún uçíbar age age Allah, masum baccar moto guná sára banai de Allah. Ó Allah, añárar bútottún zetarár ma baf duniyaittún furai giyé goi, ó Allah, kessúr baf furai giyé goi, kessúr ma furai giyé goi. Ó Allah, kessúr bái furai giyé goi. Ó Allah, tará koboror maze hon obostát asé no zani. Ó Allah, ziyará añárar munajatore kobul gorí loi. Ó Allah, añárar baf ma zetará duniyaittún furai giyé goi, tarár koborore rawdatun min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, sair muá koborstanor maze nizor bafore nizor háte dhukai diya giyé de. Ó Allah, hon obostát asé no zani. Ó Allah, ar bafe sai no táke né, fua uggwá alem banai buli hoi. Ó Allah, ziyarat duare kobul gorí loi. Ar bafor koborore rawdatun min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, añárar hóor hórir gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar hóor hórir guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún biyaraimma asé, biyarabore cefa gorí de Allah. Ó Allah, beci biyaraimma ókkole beci hoctho fadde asé. Ó Allah, biyaramor obostár maze hoctho fadde zedún báiyain ókkol asé, Allah, doya gorí, maya gorí, beggúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí añí uggwá tor beci gunágar bonda. Ó Allah, feçor maze alsar óiye buli hoór. Ó Allah, hána háile mottor feç fura cúru dóre, sina fura cúru dóre. Ó Allah, thaim no faidde, dhaktor dahá gorí no farir, Romzan aiyé foijjonto. Ó Allah, tor dinor hédmotolla kobul gorí loi. Ó Allah, bála dhaktoror loi dahá goríbar age age, ó Allah, tui añár biyaramore tor kudrot bebohár gorí bála gorí de Allah. Ó Allah, tui añár alsar biyaramore bála gorí de Allah. Ó Allah, tor dinor hédmotolla lamba somolla kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tau zodi tottún loi zaito mone sá de óile, ó Allah, hono somosya nai. Allah, tobe ekkán dorhasto goríyum de, moronor somot maze, ó Allah, touba gorí hono guná sára, ó Allah, kolimar sáte cukkurbare jumar thaimot maze, ó Allah, nomazor obosta, ruzar obostar maze mouttan gorí dis Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún gorib gurba asé, thiañ foicár bebosta gorí de Allah. Ó Allah, beci gorib manúic ókkol asé, bazarot zai afel sai sai aái zagói de. Ó Allah, angur sai sai ai zagói de, hoto angur háito mone hoór, malta háito mone hoór, musambi háito mone hoór. Ó Allah, komla háito mone hoór. Ó Allah, dhalung háito mone hoór. Ó Allah, murubbi ókkol zetará gorib guraba asé, tarallá thiañ foicár bebosta gorí de Allah. Ó Allah, aziyar mahfil kaim goróinna, ó Allah, morhum, Allah, morhum Cofik sáheb duniyaittún furai giyé goi. Ó Allah, íbar koboror cánti óibolla buli hoi nizor bibiye bout hoctho gorí ekkán mahfil kaim goijjé de. Ó Allah, morhum Cofik sáhebor, ó Allah, bouwor somosto makasede hasanare furon gorí de Allah. Ó Allah, nizor fuain cánti aile afot balattún hefazot gorí lois Allah. Aziyar mahfilore kobul gorí loi, morhum Cofik sáhebor koborore roudatum min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, tar foribarottún honókiya musaferot táile soforore asan gorí de Allah. Tarare hamanit, rizikot, elomot, hayatot borkot dan gorí de Allah. Ó Allah, tar foribar beggúnore moronor somot kalma nosib gorí dis Allah. Tarar kobor loi jonnot loi surak gorí dis Allah. Kiyamotor moçor maze Jannatul Firdausor ala makam dan gorí dis Allah. Ó Allah, Malaysiar maze uggwá fua asé buli hoór. Ó Allah, ziyalhánar maze asé de, maye fuar hóbor loi no farer, fuaye mar hóbor loi no farer, baffaye mara giyé. Ó Allah, joldittún joldi aziyar mahfilore kobul gorí loi Malaysiar báiyore ziyalhánattún rahi gorí de Allah. Ó Allah, ziyalhánattún bair gorí mar hédmotolla kobul gorí lo Allah. Ó Allah, Arkanor mujahidin báiyaindore kobul gorí lo Allah. Mujahidin báiyaindor somosto zoruriyat ókkolore furon gorí de Allah. Ó Allah, mujahidin ókkolore ek ekzon Umoror moto bahadur banai de Allah. Ó Allah, Khalid bin Walidor moto juddor koucol zanoinna banai de Allah. Mog bagire goru marafán mariyore, kuñur marafán mari duniyaittún hótom gorí fare de powerful banai de Allah. Arkan, Allah, Afganor Talebanor moto, Allah, Bodor juddor sahaba keramor moto powerful banai de Allah. Allah, tarar foribarore kobul gorí lo Allah. Taralla boro boro ostoror bebosta gorí de Allah. Allah, Allah, añárar kempore cánti gorí de Allah. Allah, kempottún neeli Arkanor azadir batac hái faribálla bebosta gorí de Allah. Ó Allah, Arkanot zai qala Allah, qala Rasulor awaz bulondo gorí faribálla toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, añárar dilor bútore jihadi tamanna foida gorí de Allah. Zetodin cóhid ói no fari mout dan no goris Allah, cóhidi mout dan gorí dis Allah. Ó Allah, luçi fiçar takottún sul nelaile zen hoi no fari, endilla gorí añárar mout dan goris Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamottú faile añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.